Bahşış keldi Leylâ ocadan. Keliñiz, epimiz baqayıq. Birlikte onı açayıq, öyle mi, baqayıq? Birlikte onı açayıq. Mına öyle meraqlı ve sizge de ğaliba. Bundan açayıq. Başlaymız. Men pek meraq etem, ne içinde bar. Bekim dülber kitapçıq, bekim ne bilmem, pek. Tatam, mülkün men açayım bu taraf. Ekimiz. A men ise baqacam. Kel ise baqayıq içine. Latin grafikasınen yazılğan kitapçıq, öyle qızım? Bu kitapçıq, ğaliba, daa çoqça men ve babañ içün, öyle qızım? Nazlı, biz sizi ögretecemiz, ver baqayım, Nazlı. Biz sizni ögretecemiz, soñra siz de latince oquya bileceksiñiz, öyle qızım? Qırımtatar tiliniñ imlâ ve punktuatsiyası qaideleri. Pek güzel kitapçıq. Nazlı, sen bilesiñ, men bu kitabı çoqtan ister edim. Sağ olsun, Leylâ oca. Doğru. Eki kitap öyle Leylâ ocadan keldi, doğru. Bunı geçen sefer kelgen edi bu kitap, Nazlı. Ver onı, Nazlı, ağlamasın. A, kitabı o istey, o kitabı baqar edi. Almañız ondan kitabı, oquy kitabı. Endi biz doğru hatasız yazacamız, doğru, Nazlı, latince? Pek kerekli. Şimdi bir daha, Nazlı. Maşallah, maşallah, pek güzel. Sağ oluñız, Leylâ oca. Pek quvandım bu kitapçığa. Bu da seniñ, seniñ, Girihan, bu size yolladılar, size. Bu da bizim universitetimiz, Nazlı, baq. Bizim universitetniñ fotoresimi ardında, kördiñ? Hatırlaysız, biz anda barğan edik. Aha, Hatice! Hatice, aqılıñda, qızım? Aqılda? Toqta, toqta, Gülhan, mına, mına. Mağa bu yerler aqılında? Biz anda ep birlikte barğan edik, öyle? O dadañ küçük olğanda anda keterdi. Yoq, ana. Sennen de bardıq da anda, Hatice. Sen unuttın? Men bir kere esleyim. Qana, ber baqayım, Girihanıñ kitapçığa, ver baqayım da. Ana, baq, nasıl men dülber resim yaptım. Ve daa bir de yapayım. Pek dülber yapasıñ. Geyhan, ber men baqayım, soñ. Yoqsa sen oqumaya bilesiñ endi. Sağ ol, oğlum. Siz resim yaptıñız, biz ise kitapçığa baqacamız. Qırımtatar tiliniñ imlâ ve punktuatsiya qaideleri. Men olacam balaban, men de keçeceğim universitet. Elmazcıq balaban olsa, o da varacaq, öyle, qızım? Pek güzel. Sağ oluñız, tekrar sağ oluñız, sağ oluñız. Universitette Menim telefonım kimde edi? Men berdim. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline. Qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.